Sakasir informasyonu bir iki hengületin sakalır stüdyo Alexey Simenfülelibin dökenden. Elin ekonomiske forumga Artika saydıtın tola nauşne ekspertine sebet münyağa ıtıldı. Manna Artika engerige ıtıldı büt nauşne çinçiler tuğur ıttah tümüktemitlerin. Ona Artika tülbeti garsana teknologiyaları tuhanı. Tiyenna Arktek den Artika ta teknologiya konkurun tula kapsati hektara. Manna Bauman Atan Universitet rektora Rosatom Berstebitele onna atın nauşne ekspertler kıttınılıqtıra. Santабын элинген экономический форум Владивосток коракка балаган айын аны хуттан он үйгер дери ытылыга. Дугускайга газ үлеттерге аранам мыт памытын нигы итен эскивери үрүлә быгар идилар. Тәрәнгә Илдар Хан онда бир нигыл Россия партия генеральный советин секретары Андрей Турчак ыттынылды. Келинге сылларга сахатергер социальный газ тагын программаннан үгүс ал күк төлөнсө димгер кол бомбутун Eğitimlerdiler, olgunduk yürüyülahtere hengemiger çorapçı uhun köylüger onna gornay berdikestan bir joğuz tölbetiger gaz turbata tardılan köyok tölönü umattılar. Горные говола на эти многодетные дар кварталы отдельно ажырчыбын локальный госпитал Олинки энергия газ көлөрүнөр ба күйүп битере Олинки энергия отдельный брагник курдук мандык газ келде ден ол гагы ону куматан факел көрдөрү бит ол таһанан үрүнкөлүгөр эме тока уже былырын тох пыт келбите газ ситиме деревня келбите билим би газ ихнеңе газ ситиндерин татты бит уже 10 километр газопровод быйыл татты бит онна былырын 2-нче агы сүзке газ колбомута быйыл эме примерно курдук бул эми биз абагылыбыз. Ким коракка каганда ыдылы батак барагай транспорт суулун өрүмөн Ленин проспектер уңгулдан битек битекке тагыста. Саңар дүйлөтүн 2-нче хүбө 1 сыл кутталас огона качы сала солар ден национальный проект чечитинен сагалабыттарам. Сол талах өлүнө 2 сүйө карарын билингер деп билгеп беттир качы сала материалынан каз да жапталгала саңа асфальт уудулар. Үлө билигин Дзержинский, Хабаров, Кулаковский уна Краснояров атынан улсаларга ыйтылдылар. Буй агыс күнүгөр транспорт айыныгар анан бу часыктарга арыяктарам. Билиңи турунан вот кө ситеме тардылдылар, ситерен берилете ыйтылдылар. Бедерәтчик сәтинеге кийин камыгыя туттырдагына кен кон төт балахла транспорт солун толору арыяктара. Масыналарга анан менен сол сырдын арыяктакпыт. Антөө планы по времени схемеден болор. Олаты болгона жондорго уланы жерлерге тиерге, магыгына барга эген бәйлери мындык жерлерден жыгырылырга тутталарын курдук кына солун ария мыт симбир буланы каракый мындык разгрузочный работа курдугурок бут. Сахана ротун чулуу кейте Дмитрий Петрович Коркин бүгүн бары болор 95 саан толуда. Bu yübüleyde adatağa söpte behenleren, kin kora Dzerzhinskaya ulusatıgar ütüelah trener, hette sıl olorosul dübüdjetigar sana memorialine doskanı aridilar. Yürü ahtere hene geolog doktoru, Afşestinna Sports Ministeristivetin berestevitellere, Dmitri Korkin itilashilere, itenne Kergen Aleksandra Korkin'a kıtınılar. Memorialine doskağa sibekki jörbetin urdular, mantanıla kortolog doktora gılcıttara, onna üner kölüene etkiat büdjeğe çulu trener Dmitri Korkin olorosul dübüdadiyen sanıqtara. Manna olurur bir olurucu gelen bir hakikaten bu Dmitri Petrovich Korkin Barileva barın bar o kadar buranın sürdüğün ergerde biliyorsunuz baran kalla diyen beyatın inisiyatifi olan turur suvuta ki hülbe hallaka onu bu bugün kata John Bagat'ın tanırım mut bir hikaye olur bot ciddiye rotugar atan bu Barileva onları otyanı tekman. Салгы Республика спортивный общественный Роман Дмитриев атынан Олимпийский эрелер үйертер училище итилләчләре спорт министерствесенең представителләре аны да атын җон Дмитрий Коркин памытын нигәр себекке җирбәтен урдылар. Кәрестән чуң буран турдылар. Натар булыха Дмитрий Коркин икки Олимпийский чемпионы аны бер призеры итен тарбыда Монтенга 115 сәбескә союз мастерын 14 нороттар кедларына класс тах мастеры. 4 түтүлә спорт мастерын тенә Россия сәбескә союз Европа чемпионнарын жарктавыда. Коркин осколотын үйрәп бит такай бит немаларын туһунан бәле түгәнгә кини ипит олимпиестәре истинник ахталлар саныдылар. Дмитрий Петрович Коркин туһунан кини Осайнан мандагылан кырдага хүддә ираски. Ираски ханы кини хәмиядә иңмәтәк албындагыны сыстып атак. Тоқ бар кине үлә тақамна бар да жиңнақ онна кине
Beyetin sama образованияның күйіске жарықтамы болан хатя кене нучатылым преподавателі болан баран бұ спортқа келен именно бұ тұстығыны өрек атақ біта хүддақ ұлағын интересіне. Дмитрий Петрович Коркин төрәбі тұлапы сірігар ұтығар чөріпчілігар әмияр асқабанна тірәхінлер ұтылынылар. Ол күрдік күн бастықы аңарғар чөріпчін әлеген спортивіне төлбәтігер 200 бүйін метр ұсталақ тұпсыға оңғылы тротуарда аспал сол тәлгенлер. Маңтанға кене атын сүгер олимпийскай әрелдері бәлімдер интернат осколаға үйірілі әлінекі болан астам. Маңна Коркин өрінәтшілері ғырылы ғылдыттар, өрінәтшілер, оскола коллектива ұлу тренер бүйігер себекке жөрбәтін ұрдылар. Ол кәнна айылғы нұрота емінетін жетігі Дмитрий Петрович Төріппіт күйіға ге Дмитриевна ағам сырдық мәсеуіне дейін бұстапқата тұрды. Это эти Гея Дмитриевна быстро подавала она. Это к ней семейный доктора семья Гегерген, нентуспе карты скалара. Она мне басты к верные отчилерин, которые курахты хилерга, бордерга, один туспе карты скалара. Кудру Лютер. Нахаш вей, осен тугу берер. Бұны үйде Петрович олығын, кенде қанда олар бұдың үлләбітін. Усалдан лугар сылын асын барағай орғайдар тұтылдан үліға келелдер. Ол күрдік демография национальны бірейігінан спорт әлбә қайысқатын қабар дұбары сарылына. Сейілі аялмалы көтін білім нәбі сүрретігер. Күрі. Барауын қабылдар қабар тұтығар қасамы көліне ұраламыт бағысын ата олаққа келді. Николай Тарскай атын түгер сақа сергер тәңдағы соқ сүйіні ұлыққан спорт дабарыға арылында. Мәдет әрәхінге үндер көліне біт. Бұл бұтын өндір үстінділікі бітен арасыя тәңілігір күмішкей сөлді спортсмендерді күртіндер. Уарағай ұлыға тұғыр олар ардағыз, олар сағы болын көстер дабары ұстамыттарыстан ордық спорт бәдерәндері ұйадыйдылар. Оны тоны жарықтан ақтақпыт. Бүгінгі тірәңгі болғылар бәлірін, сағыматтарын көріңін көддәділер. Оны тон бұл сөпкі көддәділер деймет оттым, сөбілен тұра бұд. Оны тон жәлі ақпыт, сағыматтың салғы сайынлар ақпыт деймін, баға бағам. Жарықтынарға бара Ословия тәрелебет орағайтан Арсия спорды мастыры әлбей тұраларығар. Етенді ұлыстан әлеп чіпчалында баяларығар олықтауқтар әрінәлілер. Жарықтынарға Ословия барыда бар. Жәбілген мен ханақ бар маттан олық үші спортсмендер тасалдыра болу. Арас вид спорт видеттан үші спортсмендер тұрықтыра емін әрінәбет. Спорт дұбырығы спортсмендерге рәту хайылығыт бол батақ. Манда нәхеліне кәлін дұробетін жәбдігірде тұрдаға. Аялмұлы көтін Сақа телебизиядетті ұғыз алды. Сақа сергер күтталы соқ Арктика бірайық чәрсетінен бұрлақ весек оттары соғылы еғі соғыслеттерге айыннан келілер. 9 кейлі экспедиция күттатчылара 2 весек одынан ұдашынай өлің қайысқаннан 300 километр айыннан нәхеленелі ұчастықтарға тие сұрыттылар. Весек от айыңы бәйтін кіғын толыры көрдірді ден кәпсәтілер. Ол күрдің көлдері, бадыранлары онына өрістері қол күрдің ағырын білетен әттілер. Кемір көлі жону онына 2 тоннаға дейірі тағаға тағар кіқтақ. Оғын аяңанан вездеход егер алтта ұтыер месті атшығы кухня биотуалет барыта бар. Команды бұл анламыт аяны 10-12 чағынан месті тігер тейді. Отты құрыскота 100-100 бүйін литрі. Тұрғыту кәмегер экспедиция күттілі ақтыра солталақ тағаға әтерден салғынан терді сұнытын білдердік намтаппыттар. Маңнық аяннан қаманда физикоттар регионға жоғыз предпринимательство сайдарға көмілі өйіқтіра, онына техника, республика, рақ, солы, еғе соқсидергер ас өл тердетін сұнытығар олар екі елен сөптен көрдірілдер.
Atı bu tölen zimniga ölen sesleri gen urur katan eti solga hajar janı bilir toktara. Maşruttara olin etindeki maşrut albıpıt o daşnitten ölengil 300 kilometr. Etinde toğar zimniga hajar. Eto zimnik bulanı 25-ava bulan aralı vata yanbarya. Olin eti parmüzetik bire metigar bulmanlık bizi kotar hajarları gar hamatıgu hasta kılı. Otiyan turdağına. Bugün bilüyü koratıgar uçutal vana huyatçı sılıgar anan tığnahtı. Tar kariyestir kemnereden atta bistak bolan asta kelbit aljitar eksponatlar bistargar urukku kemnga tutullasıl dibet fotoaparatları veteran uçtallar hartskaların ülelerin kitta bilistler. Bistapkana örsüller gauçutallabıt raz biraya kaptara ontanan veteran uçtallar ulustasa beterin bersedatela Natalia Alekseyeva deride. Горнайлуун бетигестегар ханна да боларын курдук бейдесилде же кыылларын аксанын атчатыы сорго турар. Маны хасарыл кемерчете суу хетелтанан анал бир эгинен же кыылларын аксанын бирадакте аңгеккен кабаннах үлөйтар. Мелже улук доктору долгутар боппору быгарар бырайык Элдархан гранын өйбүлүнөн улукка кирер. Бейдесилжар же кыылларын аксанын бирадактеген бастатан туран каз бирди улук доктон үйнөр көлөнөнү бухайскага красаһыттан өсөптөктү кийтиттен сагаланар. Үс видеоролик тахарыктакпыт. Бу манда метон кастаганы теманнан үлөгүтөбүт. Операциягынар атын категория бут оголор болалар. Бу оголор бу ытый идини эрдеттен кайдык. Tüm bir avlatın bile ulahtaklarına indiki keler hıllarga kolubra bu kalga huk boluğa demet oğlarganan aras saşiniye de kurega bar, urhuy da kurega bar, ete kastağını diyemannan dakalat da kurega bar, indik kurektere ıdamıt, nehilene de bolğum tadın tardıqtağıt. Бырайык өсө бир сүрүн кайсыгатынан элбек оголох быстак баянны операция кыттылактарын жекергеттерин агам састактар нэхлене кыма тарангата онна доробиларынан качактак жон ыттарын коскаларын боско стерилизациялаган онна аттагын ыдыллар. Заявка олох албек. Оно болганы бихи болганы тугнан оңотур. Графикинен оңорабыт. Оно күнәй графикинен оңолда турар. Это коскада келехне элбек. Заявка болна идея курдук. Обыштыгына та болганы үстүнчө 612 хоккувай. Оно болганы ти ранка проекта киндер басқа оңолдар. Келер өттүгөр ыттары күйлөйдетер жарыктыр анал сер тутар булан бар. Отчотугар хас бирди кахайын же кылларын итиге эпетине стахты кылыстар бу кыгылга намыргете. Адлиана Тастырова, Ида Наговицына, Горной, Берзегестех. Эгис агасыр информационнан бери алтача астатаардын көрдүгүт, кие күнүн түмүктүр бери бүтүн көрүгүтүн умнаман көрсө кадери.